Alum bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi mơdah ruă ruê, ră anai ta ƀuh kơnuk kơna Yuan anai lĕ, tar ƀar anih ta ƀar plơi, arăng hil ană ƀuah nač tơ ñu. Yua anŭn hrơi anai lĕ mơi hmâo mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ñu lĕ yơh hăng tơlơi hmâo arăng lừa đảo mơ̆ng mạng anai yơh, mă bruă čar arăng. Yua anŭn hrơi anai lĕ jing mơi mơdah anai lĕ jing ñu hmâo mă ƀing Campuchia, hmâo mă ană ƀuôn sang ñu pô 250 čô. Trục xuất glaĭ pơ lŏn čar Việt Nam. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Dah čô, dua čô ƀu lĕ ôh, mơi tŭm tuh čô anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp kơ thâo arăng mă lu hloh dơ̆ng. Hiư̆m pă tui ih ƀuh. Kâo ƀuh hmâo dua tơlơi mơta hlăm anai. Mơta sa, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam jing ƀuôn sang kơnăp ñai ta ƀuh lĕ ƀơ̆ng huă ôh, đa nao Đài Loan anai, đa nao Campuchia anai. Yơh, yơh. Snăn jing ƀu mơ̆n nao ƀơ̆ng huă ôh, kơnơ̆ng ƀơ̆ng mă bruă kơnuk kơna Cộng sản đôč hmâo bruă ƀơ̆ng. Yuan ƀai kơ công ăn việc làm, kơ dŭm anŭn ƀuôn sang hmâo tơlơi ư kơpa yơh. Sa. Pia tal dua. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă ngăn bĭt hăng phung ñu pia anŭn sĭ mơnia, buôn lậu người anŭn nah. Nao sĭ ia čơmă prăk. Yua dah čih čang prăk, ñu hăng prăk ñu ngă čih yơh. Tal dua. Pia tal klâo. Kơ yua dah ñu sáp nhập hlăm Campuchia lu laih Yuan. Tơ ƀuh toàn 80, 90% laih. Snăn anai jing sĕ si giữa Campuchia Yuan pia anŭn hăng Việt Nam ñu hmâo mâu thuẫn. Si kơ thua lŏn, jing lŏn agôi. Anŭn yơh kơnuk kơna Campuchia anŭn jing ƀu tŭ ư ôh. Brư̆ brư̆ jing ñu srăng trục xuất phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yơh laih. Wơ̆t kơ phung ană kơčô ñu. Dŏ tơnăn čang chiếm đất đai kơ jing. Dân tơ ƀuh. Bơni ih lu. Yua anŭn ta ƀuh ră anai, lŏm ta hlâo dih lĕ tui mă mơ̆ng 2002, 2003. Tơlơi kơ anih lŏn čar Việt Nam Hoàng Anh Gia Lai. Tơlơi ñu yap kiăng đầu tư kơ tơlơi ñu yua pla cao su ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai 2016, 2017 hiư̆m pă. Ñu hă pih kyâo, ñu yua rừng quốc gia. Kơ lŏn čar Campuchia, ñu pia anŭn sĭ hĭ kyâo. Laih ñu tuh ană ƀuôn sang ñu, ƀơi anih Campuchia ñu yua tơm tŭ tơm wan, ƀing công nhân ñu yua. Samơ̆ truh pơ anŭn truh anai anŭn tơm rơpô kơ mơnuih laih, tơ ƀơi Campuchia hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai. Snei ñu lŏn Campuchia jing lŏn prŏng. Jing ñu lợi dụng ñu đầu tư msĕ si ñu pla cao su cà phê yơh. Ñu mục đích đích ñu chiếm lŏn. Snăn kơ mơ̆ lĕ ƀuôn sang ñu brơi, ƀuôn sang ih lâo brơi ƀuôn sang jah pla cao su cà phê. Lĕ truh kơ prŏng ñu lĕ anŭn ƀuôn sang thâo răng, thâo reh cao su, reh cao su. Ñu mă wĭt yơh. Snăn Yuan, tơlơi hơdip Yuan lah. Ñu ƀuh mơ̆ ñu pia anŭn Yuan ƀing ñu anŭn ngă một câu thơ ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ thông minh thì có hạn, ñu lĕ thủ đoạn thì vô biên. Học lớp 2 anai khai lớp 9. Anŭn lah. Tơlơi mơneč ñu anŭn, ñu pia anŭn thủ đoạn, ñu dùng bằng thủ đoạn để čang chiếm đất đai. Chiếm đất đai arăng. Snăn lah. Snăn čih čang bruă anŭn arăng thâo yơh. Djơ̆ djơ̆ sa Campuchia ôh. Kể cả Lào, msĕ mơ̆, lu mơ̆ Yuan. Lĕ lu ñu mơ̆ hĕ. Lĕ lu ñu mơ̆. 8, 90% mơ̆ Yuan dŏ mơ̆n. Anai hĭn ti châu Phi lŏ. Mâo sa čô mơnuih ngă vlog lĕ, ană ñu lĕ tạo công ăn việc làm ti châu Phi kơ. Čai châu Phi kơ, nao pia kơnăp ñai anai dih. Ih ƀuh ñu. Brư̆ brư̆ ñu mă lŏn châu Phi lŏ. Yuan snăn anai Yuan lah. Yơh. Yua anŭn ta ƀuh anai tar ƀar ƀing Yuan lĕ, ñu tơlơi hơdip tơ ñu lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi khăp pap. Tơpă ôh jing. Pă ñu nao, pă ñu dŏ hăng tơlơi ƀlŏr sa đôč. Anŭn mơ̆ng hlâo dih ñu trŭn pơtă anŭn tui kâo lăng ană ƀuôn sang tơpơngư tơđưm đă hlâo ƀu hmâo pha rĕ tui ñu trŭn châu Phi. Ñu trŭn ta hlâo kơ̆t ñu pha breh, pha ƀu hmâo pha breh, pha ngot, hra. Ñu kơ kril ñu anŭn nah. Yuan yua dây chuyền hơnai anŭn. Ñu kơ cao su đôč lah. Ñu bôi. Ñu sĭ ană ƀuôn sang ta. Ñu plư, tơ ñu nong hra. Ƀơi lĕ Yuan nong hra, Yuan nong hra anŭn. Anŭn Jrai ơi yă anŭn đưm đă hlâo ta lĕ mơ̆n Yuan djă đuaĭ kơ Yuan ta hra. Đưm dih. Rơnŭk yă kơ anŭn thâo. Rơnŭk ơi tuan ta đưm dih ƀuh. Rơnŭk anŭn, rơnŭk ta anai ta ƀuh ta. Rơnŭk ta lĕ ñu dŏ Yuan yua lan tràn lĕ. Yơh lah. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo anŭn ta hra. Yua kơ ană ƀuôn sang ta ta hra tui rơnŭk anai mơ̆ ñu plư pơmă. Ih ƀu hmâo prăk blơi ta mơ̆, ñu kơ lui ƀơi tring ta anŭn yơh. Klŏp blơi kơ ƀơi anŭn. Pơ ană ƀuôn sang ta lĕ, tơkă tơlơi tơpă ta. Ta ƀu hmâo hra ƀơ̆ng ta mă hơbŏt. Blan tơ ta hơbŏt kơ lăng tŭm blan ta abih lĕ ƀơi anŭn ñu tơña prăk yơh. Mơ̆ kơ Yuan ñu ngă mơneč pơmă. Thủ đoạn, ƀuôn sang thủ đoạn pơmă. Anŭn anŭn ta lĕ hăng ñu lĕ ñu pha rian tăm yơh, ta lĕ ƀu hmâo tơlơi mơneč mơčĕč mơčar msĕ ñu. Ih lăng ñu lĕ, nói thật ăn cháo nói láo ăn cơm ñu lĕ. Có tiền thì có tất cả ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh vật chất tơlơi tơlơi bản chất ñu pô ñu rơngiă hĭ đôč đač ñu ƀu thâo ôh. Anŭn ta ƀuh lŏm ta ană ƀôn sang ta hă anai dŏ tơlơi tơm ƀing krŭ ră anai kơ ƀuh mă mơ̆ thâo dŏ ƀuh sa hă anai lu đuaĭ čar dih ră anai yơh. Dŏ ƀiă ih pơ ƀôn sang ta anai. Hă anai dŏ ƀă hlơi ƀing dŏ kơ lĕ ñu tơm ñu ñu sŏ abih lĕ ră anai. Anŭn ană ƀiă ta rơnŭk ta anai ta thâo, tui mơi ƀu ayŏng adơi kơ mơi anŭn. Rơnŭk ta anai ta thâo, ta ƀuh tơlơi krŭ. Thâo Yuan tơjuă. Rơnŭk ană ta rơnŭk čô ta ta ƀuh ôh. Anŭn jing lŏ ôh rơtê. Jing ta. Kơ ta rơnŭk ta anai, ta, yua ta mơ̆ ƀu ñui sŏ Yuan lĕ. Yua ta ta ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ amĭ ama dun ai ta lŏn ta. Truh đeh mrâo anai ñu hrăm, ñu hrăm tơlơi kơnuk tư tưởng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn. Thâo lĕ ôh. Anŭn yơh. Lĕ tiểu sử, ih tìm hiểu tiểu sử mơ̆ng năm 75 đôč, mơ̆ng anai, mơ̆ng lu năm 75 tơ anŭn lĕ ƀuh ôh. Ƀuh ta. Anŭn, snăn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu dùng thủ đoạn anai dih. Ñu mă anăk Đêga drei ngă khua ƀôn, khua sang, khua xã, khua huyện anai dih. Mĭn dah anŭn, ta mĭn dah anŭn ngă khua anai ba kơ ƀôn sang drei mơ̆ lĕ đăp năng, drei mĭn dah ñu ôh ñu ba kơ kơ ană khua anŭn čang brơi nắm tình hình. Anăk Đêga drei, čang tơjuă anăk Đêga drei. Ƀu mă. Kơ ông đập lưng ông Yuan lĕ. Snăn ñu dùng bằng thủ đoạn, bằng mọi cách ñu dùng. Thậm chí mô̆ ñu ñu djai mơ̆n, anăk ñu ñu djai mơ̆n, msĕ si Yang Êhô anai. Arăng nao, tơ nao tơ mô̆, tơ nao tơ anăk, ƀiădah ñu kơ̆i mơ̆n. Đàng hoàng mơ̆ anăk, đàng hoàng ñu mơ̆ mơ̆. Msĕ si Nông Đức Mạnh anai anăk ñu arăng lĕ, ƀiădah ñu mơ̆ song thừa nhận ñu. Mă anăk ñu, ñu pia ñu sa čô doh jăk. Mơ̆ mơ̆ ñu doh jăk ôh, lăm Rôm tơ tlâo, lăm tlâo. Čih čong, sa ai tơl mơ̆ klei kơ ang ôh. Rôm tơ Tơ pơtlâo lăn 10 msĕ mơ̆n. Snăn kơnuk kơna anŭn, mrâo anai hĭn kơ ƀuh, ñu đĭ VTC1 ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ mông kơnal tuč leh. Ai dih srăng brai tơ dih. Kâo thâo mơ̆ ih. Anŭn kâo čih bình luận anŭn, mông anai ñu brai ƀing anŭn srơi ñu brai lŏn čar Việt Nam lah, kơnuk kơna Hà Nội dih kâo lĕ. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh leh, tơm tơlơi ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun hăng tơlơi dleh. Hlâo kơ ta kiăng hmư̆ dơ̆ng tơlơi dleh anai lĕ, kơnuk kơna Yuan hăng kơnuk kơna Campuchia ñu trục xuất hĭ ƀing mơnuih, người dân Việt Nam. Yua dŏ anih čư̆ Campuchia mă bruă, ñu yua mơnuih mă bruă lŏ jing. Bị lừa bằng trang mạng xã hội. Anŭn mơi brơi sem lăng hmư̆ tơlơi dleh anai. Campuchia trục xuất 231 công dân Việt Nam từ đầu tháng 3 tới nay, báo Khmer Times đưa tin hôm 22 tháng 4. Diễn biến này gắn với việc Ban điều tra thực thi pháp luật thuộc Tổng cục Xuất nhập cảnh Campuchia tiến hành điều tra và trấn áp những kẻ lừa đảo trên mạng. Theo đó, cảnh sát hôm 5 tháng 4 triệt phá nhóm lừa đảo trên mạng trú tại một khách sạn ở tỉnh Preah Sihanouk, bắt giữ 88 công dân Việt. Trước đó, hôm 27 tháng 3, cảnh sát bắt 35 công dân Việt khi trấn áp nhóm lừa đảo trên mạng ở khu nghỉ dưỡng ven biển Tamak Chak, tỉnh Preah Sihanouk. Ngoài 123 người này, vẫn theo nguồn tin vừa kể, hôm 12 tháng 3, có 108 người Việt dính líu lừa đảo trên mạng tại một sòng bạc đã bị trục xuất qua cửa khẩu quốc tế Prek Chak gần Hà Tiên của Việt Nam. Truyền thông nhà nước Việt Nam hồi tháng 3 cho hay Việt Nam tiếp nhận hơn 100 công dân bị Campuchia bắt và trục xuất với cáo buộc đánh bạc và 15 công dân bị lừa, bị cưỡng bức lao động ở Campuchia. Báo chí nhà nước chưa đưa tin về số người Việt. Ok. Yua anŭn ta ƀuh leh kơ pih păng mĕt wa hăng tơlơi ñu lĕ lĕ hăng dah yua dah bị lừa, yua anŭn công ty ƀôdah mă bruă ñu kơ quán casino ơi. Tơlơi Trung Quốc dŏ pơ anŭn bị lừa anai. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu pô. Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh đah dong ta mơ̆ yơh ƀu djơ̆ lừa ôh, jing ană ƀôn sang ƀu pĭt lăn neo neo ôh jing. Ñu hiăp hiư̆m pă. Pih păng hă anai, truyền hă anai lă gah Cà Mau, ƀôdah Thanh Hóa, Nghệ An, lu anih mơkăn dơ̆ng, wơ̆t kơ Tây Nguyên kơ kăi mơ̆n. Ñu lừa kơ ană ƀôn sang, ñu wơ lừa wơ ñu lĕ thực tế mơ̆n, ñu yua việc nhẹ lương cao. Yua leh. Việc nhẹ lương cao hiư̆m pă, kơnơ̆ng nao riao mơ̆ng mơ̆ng đôč lăm sa mông hmâo tơm đô la. Pơ hrơi đa 500 đô la. Ană ƀôn sang đa đom hnưh kơ ñu ƀuh pơ nao yơh. Thậm chí ñu pô tăm ngă pơ hră liên công ty đàng hoàng. Nao. Nao mă bruă anai kiăng đa ană pô, ƀôn ană ƀôn sang đom hnưh kơ ƀôn đa. Đom hnưh kơ ƀôn lĕ đa 5 triệu đa 6 triệu ƀu hmâo prăk klă ôh, ñu ĕp bruă gơ̆. Tui gah anih plei thơ ñeng anŭn. Ĕp bruă gơ̆. Ĕp bruă gơ̆ anŭn tăm hiư̆m pă nao, nao ƀơi Campuchia. Nao Campuchia mơ̆ng blung hmâo prăk, mơ̆ng ñu nao sĭ gơ̆ anŭn. Pô tơ gơ̆ čơkă lĕ ƀu hmâo prăk tah. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Yuan ñu mơ̆ kĕ mă mĕt wa, ƀu djơ̆, tơlơi hăng lŏ thậm chí công ty ñu pô tăm yơh. Brơi ană ƀôn sang ta nao. Samơ̆ truh pơ dih ƀu hmâo prăk klă hiư̆m pă, ñu ƀơ̆ng hĭ prăk ñu lĕ ƀing mơnuih nhập, lao động nhập lậu ñu lĕ. Anŭn tui ta ƀuh lu mta kơ tơlơi dleh dlan, tơdah ană ƀôn sang ta ƀu thâo răng ôh. Leh dơ̆ng lu mta hă anai lĕ Campuchia hăng Việt Nam hă anai lĕ tŏ mơ̆ng hrơi anai. Ñu sơyit kơ pih tơm mơnuih, mơnuih Việt Nam dŏ anih lŏn čar Campuchia, ñu kơ trục xuất pih pơ lŏn čar Việt Nam, ƀu kiăng tơdah. Yua dah ƀơi ñu trục xuất lĕ, ñu thâo Việt Nam lĕ, ƀu hmâo tơlơi hiam lŏn čar ñu pô ôh. Laih dơ̆ng pô người dân bản địa tại chỗ, ƀu hmâo lŏn ngă ôh či. Ñu nao čŏk kơ pih, lĕ ñu mă kyâo pơtâo gơ̆. Hơnai lĕ tui ta ƀuh phương hướng Campuchia hơnai lĕ ñu păn Trung Quốc, ñu ƀu kiăng păn Việt Nam ôh. Rơnŭk hlâo dih lĕ, rơnŭk chống Pháp chống Mỹ, ñu yua ba nước Đông Dương. Anh em ruột thịt yơh, Hun Sen hăng Việt Nam. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, ñu lĕ lăng anŭn lĕ Việt Nam ƀu tŭ lợi kơ ñu ôh, kơnơ̆ng hại kơ ñu đôč. Yua anŭn tŏ mơni pơnăp. Tui ta ƀuh anŭn lĕ, ñu ƀu kiăng jĕ giăm Campuchia tơ. Campuchia ƀu kiăng jĕ giăm tơ ñu ôh. Yua anŭn tui hơdră ih ƀuh anai hiư̆m pă phương hướng Việt Nam mơ̆ng anai pơnăp. Hlơi ñu kiăng păn. Việt Nam anai, tơdah ñu păn sĕ čang lĕ anŭn, mơ̆ păn Mi ôh anŭn. Trung Quốc blah ñu, yua ñu păn Mi. Yua lĕ. Mi anŭn yua dah ƀuh lĕ anai hĭn dih anŭn ñu bên hợp tác chiến lược toàn diện. Laih anŭn, Mi tuần tra Biển Đông. Tơdah mơ̆ Mi tuần tra ôh, Mi Trung Quốc srăng blah ñu lĕ sĕ si thŭn năm 68 hă lĕ. Thŭn anŭn, srăng blah ñu. Sa mông đôč huă sai pơ Hà Nội yơh. Hà Nội. Anŭn snăn. Čih čang bruă anŭn kơ yua dŏ kơnuk kơna cộng sản anai vi phạm lum nơ̆ng ta. Mi hĕ, ñu nao tơ̆ng Mi, Mi kin dê dŏng mơ̆ ñu. Yơh, yơh. Jing hlăm quốc tế ñu dŭm pluh nước kăn sĕ si anŭn. Arăng ƀuh ñu lĕ ñu vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Ngày 22 mơ̆ dih arăng mời ñu nao ƀu nao ôh. Ƀu nao ôh. Tơnap anai arăng srăng iâu ñu nao lĕ săp lĕ lĕ. Si ñu ngă. Arăng tui hluai đài Hoa Kỳ lĕ ép buộc brơi ñu ký về tự do nhân quyền anai. Tự do tôn giáo người dân bản địa anai. Lĕ dân liên quan đến người dân tộc bản địa đó. Snăn brơi ñu ký, anŭn kơ rĭm kăp lăng lĕ tơnap anai si ñu či. Ñu nao ƀu nao ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah mơ̆ ƀuôn sang khăp ƀing khăp pap pih pap ih sem lăng kơ mơ̆ mơnit mông dơ̆ng mơdah, mơdah tơlơi yua tơlơi tui ayŏng adơi kơmơi krăp tơlơi mông, mơi mơdah đĭ kơ tơlơi Yuan ngă sat. Brơi ih thâo răng, laih dơ̆ng thâo čang hmang, anăm wơr bĭt, anăm lĕ luh kơ Yuan plư ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi yua tơlơi, bơni abih bang.